Hola hermana, buenos días, ¿cómo está? Muy bien, hermana, Dios me la bendiga. Gracias hermanita. ¿Cuál es su nombre, hermana? Mi nombre es María Salmerón. Hermana, ¿me podrá decir dónde nos encontramos ahorita? Pues estoy aquí en la oficina del hermano Leyes. Hermana, ¿usted por qué vino a nuestros servicios? Pues mire, hermana, yo estuve escuchando lo que avisaban por radio, cómo era el servicio, y esperé casi un año y medio para poder venir. Sí, pero sí, finalmente, como el hermano dice, espere que el Espíritu del Señor le diga. Y así lo hice. Así que hasta ahora, hasta este momento, yo estoy muy agradecida porque ustedes me han ayudado mucho. Hermana, usted comenzó con nueve cuentas, ¿correcto? Sí. Y hasta este momento, ¿cuántas cuentas le hemos borrado? Hasta ahora me está diciendo que me ha borrado 5. Usted, no nomás porque yo le dije, ¿usted los miró, las pruebas, los documentos? Sí, claro que sí. Hermanita. Hermana, ¿me puede decir cuál es la que le borramos ahora? La que le enseñé el documento yo. ¿Cuál es la que...? Para este día que estaba yo tan preocupada era la cuenta de OnMail y eran de 5,000, que para mí se me hacía difícil por mi situación en todos los aspectos de salud como también económico. Correcto. Y anterior, hermana, ¿cuáles son las cuentas que le hemos borrado? Pues de Macy's, ¿correcto? de Macy's, De Verizon, sí, de Bank of America, sí, dos de Bank of America, ¿correcto? sí. Hermana, ¿usted está feliz ahora? Estoy muy contenta, hermana. Y le agradezco tanto porque en realidad es muy difícil para uno que no conoce todo el sistema de lo que es Crédito. Sí. Hermana, ¿un mensaje que les quiera dar a los hermanitos? Pues yo lo que les digo a los hermanos es que confíen que aquí ellos trabajan muy bien y especialmente son muy honestos. Y pues, ¿qué más podemos decir si el hermano nos ayuda a nosotros? Para nosotros es lo mejor que hemos podido encontrar. Hermana, muchas gracias. Que tenga un buen día. Usted también.